E kasi, e kasi le ticket per couple, yeah. Okay, good evening, everyone. Thank you all for coming and being a part of my dad's retirement party. Dad? Dad? Thank you, thank you. We'd like to call everyone outside to come in, please. We're gonna start our formal program now. Just a few house rules once again, if you haven't heard. Let me see, Pupu Bar is still open. Bar over here to the right, we do have service, table service. If you do feel the need to light up, please step all the way outside by the road. The restrooms are located right over here when you came in. Please make use of our photo booth. It was put up by our neighbors, our longtime friends. It's, they're called Crossroads Photography. And then before we start, we want to raffle off one more basket, so please grab your red raffle ticket. And the two exits are located to the right and to the left. Thank you. Everybody got their raffle ticket? Just, well, sucks for you. Got it? Okay, ticket number 998898. 998898. Anybody? Auntie Pepe, is that you? 998898. No? Yeah, over Oh, here. Uncle Junior, is that really you? Wait, let me see his ticket. Okay. Yep, it's his. Thank you. So at this time, we'd like to call up our Elder Reverend Mila Sapolu to do the prayer. Oh. Okay. Faafeiloai atu lo outou paia ma lo outou mamalu o le auvalaaulia o uō ma aumea mamae, ia aemaise o tinā ia Ateliana ma ona alo. E mafua le faamoemoe lenei ona o le fiafia o Ateliana ma le fanau i lo latou tama. O mafaufau a o le tausamaaga faateitei, pei foi lele talosia e le i pe le fatu o Alo. A o ituaiga mea nei o le faateitei moa, ia masani lava ona tutupu ai foi faalavelave i isi, ae faafetai ia Ateliana ma le fanau mo le valaaulia o tatou, tatou te molimauina ma le loto faafetai i le Atua faatasi ma latou. Le 30 tausaga o le tautua a Albert Lauama Gaea. Patipati mai e faaali ai fiafia. Aua e le o se galuega faigofie lea sa alofaiva i ai le susuga i le tama foi o le aiga. Faafetai, matou te faamalo atu fai o le faiva, lau susuga Albert, e faamanuia atu foi ia te oe, o a foi isi ou valaauina o lo o i ai i le tausiga o aiga, ia aemaise o le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua, ia, ia faamanuia atu le Alii. E lua la ia vaega lea e aofia i sau tatalo lea o le a fai, e le gata o le faapaiaga o le taumafataga, ae faapaia ai foi ma le keke lea, pei o le keke e faailoa ai le fiafia o Ateliana ma le fanau, ia aemaise o aiga i lenei foi laasaga ua oo i ai ia le tama o le aiga ia Albert Lauama Gaea. Tatou tatalo. Le Atua e, matou maua le avanoa lelei lenei. Faafetai mo au faamanuiaga i so o se auala. Mafua lenei faamoemoe ona o le matou omai e molimauina ia ma samiina faatasi ma Ateliana ma le fanau o uo ma aumea mamae. Lo matou fiafia ma vivii i lau afio le Atua pe a mafaufau i le 30 tausaga o le tautua lau auauna i lea vaega o galuega. Matou faafetai ai i lau afio mo le maua pea o lona soifua e faataunuuina ai ia fuafuaga uma. Matou tatalo e i ai au faamanuiaga ia te ia, ia ma ona valaauina o lo o feagai ai foi i le agai pea i le lumanai. Manuia foi Ateliana ma le fanau. Fuafuaga uma o lenei afiafi matou tuuina atu i lau afio e te taitaiina ma ia i ai au faamanuiaga e iu atu ai mea uma i le manuia, ia ma foi atu pea le viiga ia te oe lo matou Atua. Se vaega o lenei po o le a matou faasaga atu i talia fua o le tino ua foaina, faamanuia i e na saunia ma tapenaina ma foai mai. E le gata i lea, ae faapea foi ona faapaia i le keke faia faapitoa mo lenei faamoemoe. Ia, a matou aai ma feinu, ia matou manatua ai pea lou maliu Iesu ma le ala o le matou faaolaina. Manuia lava fuafuaga o lenei po, e le gata i le amataga manuia, a faagasologa seia oo atu i le iuga, ia toe taape manuia, viia oe lo matou Atua. E ala atu lava i le suafa o Iesu Keriso lenei tatalo. Amene. Okay, once again, on behalf of my siblings, my mother and I, we'd like to honestly say thank you for being here to help us celebrate our dad's 30 years at the bus. How ironic on a bus driver's retirement party that there be a bus accident. So we're still waiting on some couple guests, especially my older brother, Zachary. We ask that you please wait to be escorted to the food line from Roland, our banquet captain. So this is Roland. When he comes and sees you, go ahead and grind. Once again, the rules for the evening. If you feel the urge to light up, please go to the road. Safeway is right across the road. Go enjoy your smoke over there. Pupu line is still open. You can help yourself to complimentary juices to my right. The lavatories or your bathrooms are located to the left. And the bar. Megan is behind the bar. Please go see her if you need any alcoholic beverages. Thank you. Okay, folks, go ahead. I'll take this. Ia. Oh. Starts on this side, sorry about that. There's two sides to the line. Say something. Hello, thank you for coming. Oh, I'm sorry. I'll put you on a roll. This is my husband. Joey, the other bingo person. He hardly come to the bingo. I only know your wife. Yeah. I can bring him. Mrs. Patu, put some food in my plate, please. Here. Fresh request. You want fruits? Yeah, please. What do you like? Yeah, any fruits. Yeah, the fruits. Okay, thank you. Here. Papaya. Okay. Hold it. Yeah, okay, thank you.